Nai tongnai joto ani khapani takhuk tei bukhuk chwngno tini kwtal video o lamsogo. Hwnkhe tinini video no norok first to last skip khlaiwi kaham khe nai tonglaijadi. Kwtal wngwi tong hwnkhe khapani takhuk tei bukhuk chwng norok ani channel no subscribe khlaina ta pokdi. Hwnkhe khapani takhuk tei bukhuk chwng chwng aswk kok kolok sayawi phari chwng tinini nangkukmani kokthaino kwthar Bible ni kokno khnamani bwkhak thanglaino. Hwnkhe tini norokni bagwi tubui phaikha Jisu se Kaitorni aro thangnani lama. Hwnkhe khapani takhuk tei bukhuk chwng, chwng agi sai malaya, silaya, chwng tini bono khulumkha hwnkhe chwng kaham wngnai, chwng tini mohaino poito khlaikha hwnkhe chwng mwthangjaknai. Nwng bono poito khlaikha khe Jom Raja bai bohok raphurjakya, totra raphurjakya hwnwi nai chini nana da burasongni khukrogo chwng chwrai phururogo onek samani khwnao. Haiba chwng tabuk sak jora torwi phainai chwng o elembak Kaitorni kok rokno chwng nugwi chwng tabukle phang phangno chwng sawi mankha. Jisu se Kaitorni aro thangnani lama. Khe naidi, abono tini ang obono sanani muchungo, chwng sabono surina nang, chwng sabono poito khlainani nang, obono tini ang norokno o kokrokno sanani bagwi ma phaio. Khe khapni takhuk tei bukhuk chwng norok khnai tongjadi, ang tamono porinai abo norokno kaham khe bujidi tei uansukdi. Ani o kokno poito khlaidi. Ani o kokno poito khlaidi. Ang Aphani bisingo, Apha ani bisingo tongo. Wngya khe o samungrok bai phano poito khlaidi. Hwnkhe khapani takhuk tei bukhuk chwng naidi. Subrai Jisu Khristo bo sakha, "Ani o kokno poito khlaidi." Tamo? Jisu sakha, "Ano bo poito khlaidi, Aphano bo poito khlaidi. Norok mungsano phano ta uanadi." Khe tabuk chwng bo kokno poito khlainai hwnkha hwnkhe Jisu aswk khe bo bini sagrirok bai o hayungo bo tongphuru onek bo kok sakha, poitoni kok sakha. Ha? Sabono poito khlainani nang o kok sakha. A kokrokno poito khlaidi hwnwi samani. Hwnkhe tamo o kokrokno phano poito khlaidi. Ang Aphani bisingo tongo, tamo Apha ani bisingo tongo. Subrai Jisu Khristo tamo bo Apha Kaitor bai kwrwnglaijak. Mane, hani bagwi borok sakha, Subrai Jisu Khristo sakha, "Apha ani bisingo, ang Aphani bisingo, ang Aphani bisingo, Apha ani bisingo tongo." Jisu khe Kaitor bai bo kwrwnglaijak. Hwnkhe hani bagwino ang wngya khe o kokno, wngya khe o samungrok bai phano poito khlaidi. Tamo bo jeta samung khlaimani abono phano nugwi poito khlailaidi. Tamo chwng tabuk onek chwng Bible o chwng samani, oro chwng swijak kaham khe swrai swrai Jisuni kokno chwng swrai swrai khe chwng oro swijak mano. Tamo bo bwswk o hayungo uanama singcha samung khlaikha. Bwswk machaya manwngya rokno bo cha rwkha, kha rwkha, tai kwbangma hamyano ham rwkha. Abo hai samungrokno nugwi phano poito khlaisidi hwnwi bo sakha. Haini bagwino khapangni takhuk tei bukhuk chwng, chwngno tini o Bible rwkha tamo? Nwng saimaya ba saimansidi, nwng nukya ba nuksidi, siya ba sisidi hwnwi nai o Bible chwngno ri rwkha. Haini bagwino o Bible chini bagwi o kwthar Bible swnamjago. Naidi, chwng obono poriwi kwbangma bororokno sai mankha, sikha, uansukna rwngkha, nukha. Haini bagwino khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng swlaijak ya ba swlaijak si thung hwnwi nai o Bible o bwswk jora, tabuksak jora chini thani-o pirjagwi tongo, tei nangwi tongo o Kaitorni kokthairok. Tei khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tei uanana nangliya je Kaitorno poito khlainairok, chwng Jomraja bai bo chwng agi photo rogo nugo, onek bazar rogo photo rok nugo, obo hai Jomraja bai totra korat bai rajak rok, yakung tanjak rok, abo hai kwbangma chwng kaisa kaisa borokni nukhungo thangkha hwnkhe abo hai photo rok chwng thepjak nugo. Hwnkhe chwng aphuru chwrai bwle siya. Hwnkhe tamo sabo hwnwi swngkha hwnkhe omo wngkha Jomraja. A Jomraja tamo o swngcharo joto samung hamya khlainairokno bo satok pitok khlainai, kosto khlainai. Bahai khe o swngcharo yaba. Chwng salsa o hayungno yakarwi thangnai, aphuru nwng swprakjagwi nai. Abo hai o kok samani abo. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tabuk Kaitorno poito khlaiya hwnkha khe nwng swprakjak sinai. Ang o kokno sanani muchungo tini norokni thani-o. Kokrok samani chaya tongkha ba nakardi, chamani tikhe ba norok support khlaidi, aswkno hambai.